panmun lakna in ah tutna hi a, tutna in ah za thuneihna hi. Thuneihna in makai suahna lutang hi a, makai in nasem sawltak tanu tangzang suahna ahi hi. Tuni i zak Matthew gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 20, a neu 17 pan 28na sungah Topa Jesu in ah nungzuipi 12 tawh Jerusalem khuapi manawh in ah va kuan uh hi. Mihing Tapa in ah gimna, thahna, bawlsiatnate thuak ding hi, ci-in ah nungzuite tungah theisak khol, genkhol hi. Tuate kawmkal ah Zebedi tapa James le John te a nu tawh Topa kiangah hong nai uh a, min le za hong ngen uh hi. Zial le vei-ah panmun tutna za hong ngen uh hi. Hih thu nungzui a dang 10te in ah a theih uh ciangin lungkim lo uh hi. Topa Jesu in ah bang na gen hiam cih leh, note lakah a lian makai panmun za thuneihna tutna na ngah nop uh leh a dang khempeuhte nasem sawltak suak masa ding hi, ci-in ah nungzuipite na hilh cian hi. Tu khang hun ciangin ah gamsung ki-ukna kimakaihna ah ukpi kumpi kideih nawn lo hi. Makaipi gam makai kumpi kideih ta hi. Gammi gamtate zawhthawh bawlin amaute neihsa lamsate laksak, sut, guksak, suksiatsak, haltumsak bek tham loin ah mithat kumpi koi mun koi munah kuamah in ah deih lo hi. Kimudah hi. Zong a kihtakhuai mahmah ahi hi. Gammi gamtate a it a hehpih, a panpih, a makaih, gimna tawlna a thuak, nasem taktak kumpi makaite kideih hi. Tuate kilamen hi. Tuate kipakta hi. Tua dan nasem dingte kilunggulh mahmah hi. Tuni i gam i lei ah makaipite, biakna upna sungah Pasian nasemte, i minam sungah panmun neite, kipawlna a tuamtuamah thuneite, innkuan sung, beh sung, phung sungah lutanga a omte, panlakna, munlakna, tutmun ngahnate in ah leitung min le za, gualtung tuanna ding, angsung ding, aituam ding hi peuhmah lo hi. Thuneihna, zaneihna in zong tangpi tangta, gammi gamtate adingin makai hoih, a citak sawltak, tanu thusa suahna tawh panmun lakna, mapankhopna hi zaw ta hen. I pu i paten simbeng zong kimci ciat tangzang kikuang na ci hi. I gam i lei ah pawlpi sungah a pil a siam khangthak mi tampi tak om kha ding hi. Tuate sung panin nang le kei liangko ah tutmun, khawlmun, panmun, thuneihnate hong kisot ciang a tangzang ding, mi tampi hoih nading, phattuam nading in ah na a sem ding tanu tapate hi hang cih tuni i phawk ding i deih mahmah hi. Tua ahih manin i biak Tungsian Mang in i gam i lei ah kiphatsakna, kiletsaknate hang, min le zate, thuneihnate kisak theihpih in, gal kidona, sal kisuahsaknate a piangsakna khempeuh vengsak henla, mihing ganhing singkung lopa leitang mahmah hong cidam kiksak ta hen. A telsiam ding le a nuntakpih dingin i biak Topan mimal kim khat ciat khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi.